kimo arni mate ilitum Bharat Swadhin along le ko pen kehang. Ilitum Karbi Dorbar pensi patim nang bat hereno niri solap. Nangtum chiniji. Nang bat hereno. Karbi Dorbar amei thu. Eko. Sarsing Teron Langkung Habe, Konchungbang Semson Sing Ingti. Logon tu logon tira. Soi, soi. Be atum, lahai atum pen amahang bin chek lo, amahang bin chek. Karbi atum ta methang lam iki do, Karbi atum ta methang atum pen support pen chenglok, methang ilun tomo do. Lasi itum ta Karbi atum aphan ta isi district nangji. Hu British ahut adin pen chikehang. Itum independent longle ako pen kehang mom mom si 1951 aningkan. 1951 aningkan 17 November achiklo aphan ilitum aphan district nangji. Lasi halaso district longdet pen Karbi Anglong dip katalon avepin lang, ining ke neli chengno je Karbi Anglong Day talon ponbomlo. Council Foundation Day abang atolo sita Karbi Anglong district kelong laso katalon abang avepin. Lasi chuning pen neli chengponlo. 71 years apisi neli katalon cheng. Lasi chuning pen chengponlo. Laso ke Nagaland Chief Minister aphan kehang. Manteng alui sako pen. Lapen ke second abang ke kilunglo. Ya, longni alongsi biponlo. Unity, victory and prosperity. La hini pacheton pensi Karbi Anglong Day tame second Karbi Anglong Day abang katalon nangke dak longni patlak tame. Phetinam ingdeng 75 kebiji ahut abang ke Prime Minister lapen ke President of India aphan ta neli hangji. Ladak Taralangso along dak Karbi Anglong Day katalonji 75 years kepleng halaso ke talon. Lasi neli pini nangtum channel through pen neli kachiningri abang ilitum District Council ke ilitum long-et, Autonomous District ta long-et. MoS chetoklo, MoS 1, MoS 2. Lahini chetokdet pen ke ilitum aphan ke power ta nang, isi hini nangba. Ta lale kedorji kali. Lasi ilitum abang ta Bharat kachari aron along ketok dak Article 244A tame ilitum Hemprek kehang asong atum along ilitum kaike tame ning aklong pen Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen cherap itu. Lapen anpar tame ilitum ahin pen tame Prime Minister lapen Home Minister lapen ke President of India alangtum aphan tame nelitum pinpur along pidunji lapen pinpur bom lapen kevangji arni anta ington tipin pen nelitum pidun bom. Lasi neli Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan kachiningriji pen nanglitum channel hoi pen je ilitum ning isipet pen jongsi ilitum dolo pulote, ilitum jongsi ning isipet pen dolo pulote ilitum ang isipet pen hailo pulote ilitum kachingthur amorta sai angdeng ta isi isi pen chunde. Lasi Karbi Anglong arat ang isi ke haivekji, ilitum kemang kiru akam chunvekji. Lasi ilitum angbong Karbi Anglong angbong neli jirpo atum atang Karbi Anglong asong lemrak Nongpi Dhiren Nongpi ason laso pirthe pen apran kedam nang ke alangtum asang te jur pen kedam nang. Alangtum aphan lapusi je Karbi Anglong angbong si kachipithi, kachi-boycott, hem rit kachithi, pinso aphan ta piniki kapi, lahai asai angdeng apran kedeng ilitum theklonglo. Lasi neli jirpo lo aphrang Karbi Anglong asong klem rapet alang ke mai puro Amarsing Tisso a constituency non ke elected alang ke MAC pen EM manlo. Lasi pini laso constituency along Karbi Anglong Day kade Karbi Anglong team kerap laso kelong arni laso dak kejilong apot pen neli aklong kerolo. Lapen Karbi Anglong arat an aphan ta neli chiningri abang ke song kedo-an, hamphang kedo-an, party dhorom chipupe pin pensi kosonsi kachingthur asai angdeng isi isi pen keklem ponji aphan itum bor-i pon nangji. Ilitum kachiputot, kachisorsa tot, social media along kachington tap, kachiputap, lahai asai angdeng chington. Kosonsi kemesensi asai angdeng kosonsi keklem pon thekji ma, laso asai angdeng masi budi suri kachipi nangji. Nangli channel hoi pen chiningri, ilitum abang ke lason kachiputot, kachi-boycott, kachichok, kachitheng a-culture abang ke, laso abang ke pivir nangpo. Lasi ilitum a-culture abang ke development culture, lapen ke education culture, Lapen ke ilitum ke block ta ita ilitum ke ono IC ilitum chair nangji. Nangji ilitum Karbi atum abang ke abaga atum amethang si theknei renei pachikong atum abang ke Karbi atum aphan ta pachiputot, pachisorsatot, lahai abang aphan kiputot, lason a-culture si klemlo. Lasi lason ajutang abang ke pevir nangpo. Kaheno ajutang abang si pevir nangpo, keme ajutang abang si pevir nangpo. Lasi nangtum media atum aphan ta kadokave aphan chiningrilo. Lason kachiputot, kachisorsatot, ahok he pen a-news kapeklang tap, lahai ajutang abang ke pavir nang. Ete nangtum chiniji, Team Karbi Anglong democracy along ke, democracy ke jok kachinilo, democracy is a government for the people, by the people, of the people. Rat si nelitum aphan nangkangvailo. Lasi rat nangkangvailo pulote nelitum aphan ta mesen pu nangkejongsi pini 26 constituency MDC atum, three MLA atum, pusi rat si nangpilo. Lasi rat nangkangvai abangphu ke lake Bible along ta kedokto, je recho kangvai ke nesi nangketoi. Lasi, laso si rat kangvai amonit aphan jongsi kiputot, kiputot pulote Karbi Anglong arat aphan si kiputot, kahimtot, lasonsi mandet ason. Lasi laso culture abang ke, laso asai angdeng ke pevir nangpo, itum mesen asai angdeng si itum klempon nangpo. Laso bo. Doi moning ta lason le. De mo, ningkan ingkoi, roksi kera phoke pleng ke. Ekdom nangning hang ali alun sip ko nang. Sir, ventures atum aphan dorma pipi alam pini along kachingvai pon do ma, sir? Kachingvai pon dolo lapen ke ventures atum aphan ke non hala finance department along le, ke latum abang ke alasan ke ben ma. Ben sita non itum abang ke lake longvek ko ani sini ni ke det ko.